Part Funny, 1. funny, funny. What the fuck? Uy, butas yung mo. Guys, butas pa yung ano na James. Ayan o. Butas. Uy, panado. Pinyang tae. Pito manloko. Nakasing kayo? Ha? Oh. Tingnan ko. Kita yung ano? Putik na yan. Tawang pumunta ka dito. Yung naging. Mabi pumunta ka dito eh. Hmm.